Los encontraron. ¡Listo! Ya es hora de hacerlo. Cogedlo. Aquí vamos de nuevo. Esta vez no. Ya es hora de aplastar. Welcome, my brothers. Ese tipo Braver ya les ha despertado. Y ahora no queremos ¿Por qué dijo bienvenido? Nos dijo bienvenido para ofrecernos a unirnos a su cuerpo sagrado. No los escuches, mátalos a Esos sí son fuegos artificiales XD.
inside me telling me I'm lonely, no one else to share the view. But you saw me desolate, singing your passionate. Now my silver lining is more than true. I think so, don't you?